cibitari. Ii. Kiewa ukurire akio kaire umenyere, kai mantu tu. Utimenya ni antu bakwira. Ii, ni antu ba kameme kamwe bario. Ngakwira bo bakaja. Ii. Ibo twaringanaira thimu tu. Nkaba nteto baigua ni bui. Na inya wateja baria bakuthikira, bambia kwa redio kone, je na andikwa au. Nani mbita ita biashara. Ii. Otherwise, kinya Weru TV no itumiendete mono, ntuku okui. Thank you. Weru TV ni ethikairwa kuma ruguru mwanka Gaiti mbutine Meru, na ikathikirwa kuma Runkuru mwanka Rwarera. Na nthiguru, Meru yonthe, iria ikuura buru mwanka nkorone, ni Weru TV. Ii, na itumiendete mono mono, ya Karimi County. Nukumenya nteto cia kuthekania ukethirwa utikumba kutheka, ukitheka ja Karimi County, antu ba Meru bonthe, kubethekia i rahisi. Nwije Mwafrika omba kwira nthekia, akwira nthekia, akethirwa na kuurite muntu inya ibanga au kiraene kiawe, na aikwira nthekia. Mbwira muntu uu nthekia, atheka nthekia. Ati atiumba. Wamba muthekia inya atheka, akareka, ukauga, "Ti story eku iu, andarikana nkaura muntu ungi thaa ingi." So, nkwenda unthekia mbere mbita kuurana. Redio ko aciarirwa aja turi area ya Kithoka. Area ya Kithoka, Kithoka. Kithoka kugita wau keki ukenderua goro mbi. Ii, Kithoka kio ki goro inya tugikikinya mithie biara. Kithoka riria barawi mathio bethire ku na ba Gideon Mobobia, baitithia bariu. Na ira ndiukomba kwija gaka kwenu au. Igagaka kirogine ara miunda igaitia bei yorio. Nontu antu ibaije beja iri bakatheka. Yes. Ehe, na wakurira waja? Na ndakurira aja. Kithomo ntikwereca mono ni nontu mantu ja cukuru ntijenda muntu umwe mwikumie mono. Agwita Nairobi. Nandi nwijendete ng'ina mono we. Nawe bakirija story ya tukuria ri, aringangirwa thimu erwa, "Nwije mami oku na arakwira, as tukauga at least." At least. At least, nawe me arigwa, arame mstuko. Antu barigwa ni atia? Nandi ntenda kungania na chongo gakwereca na aria uthomi mono. Kwereca kiria wiji. Ti bwega kwena antu twathoma nawe macheno. Uti thina. Nandi no twathoma macheno ri. Tumantu tuwaragia, ka twijaa tu mantu jaja kwithaira kana? Mantu jaja, i story mono, i story iria bwaragia na antu. Mono ja stage na nthaka ikaraja ba Mbugu na aria, na bakoroga na nthaka ingi na town, town ine. Na inya na anja kuri pawa bie nao. Be nao babokoyo ba Mutongwe. Na antu bangi babaingi baria bejaa na nteto, bukaria. Kana inya Karimi County inya na imantu. Beja bukaria, ukaigua. Ukaigua mantu jagira. Nandi ukaithwa na kipawa kia ku identify jaria mathongi. Nandi ja story ingi bendete mono Njogi. Yambagia muthaka eta. Au ereta na kwenda kugurana. Ithe amwira, "Ugwe ukwenda kugurana?" Amwira, "Uga core." Muthaka amwira, "Mbuge core ndathithia atia?" Na nkwenda kugurana. Ankwenda kugurana. Amwira, "Ndakwira uga core." Bakauga, "Ntiuga ni utiu ngitite ni." Amwira, "Uga core." Muthaka uga core. Amwira, "Eta ugurane na nda nkwenda umenye ukauga core inya utigu uthithitie." Kiri kiguro. Uguranire kenda ukwona bagu atwire core iria ugite inya ati core ongwa ni nyingi. Nontu batetania mami oku agete ja paper bag iria. Ii, kamatite. Supermarket iu naugire core. Ii. Ikenda kugua. Koguo qualify core ni uu. Na ii core. Ni eturagia. Ii. Na ndi njogu. Ii. Iji. Njogu ikurawa. Njogu nayo irija urio. Nontu kirindi gitonya njogu, ni njogu ni nene gikojura ku. Ii, me iki ki murima. Nandi njogu iu igukua ri, muthaka umwe atonya atigatiga antu, atonya buru auga wega acwe nkoro. E njogu. E njogu. Nae nwiji uria atonyete ndene umu, muguto jwaringa mbasti. Ungi nwaimbwa nyuma, auga we mpigo no ucwa. Nandi uria nwiji nontu agwita nkoro. Ungi akigua nonejite, amugwata antu ntigurikana bwega, aigua ja mpigo. Nae nwiji uria wi mbere na kwibanga bikiringanua, nontu baigwatira mpigo reteni. Reteni gicio. Kibanga tuteme. Uria nwiji aria aria kijarene kia njogu na aria, ino antu bakwigirua iu ugwete ti mpigo. Aura wacho watema iu. Ai, na story iu mono. Na ingi nandi, o rua rua ri, kwi mbora nujo naremete kwandikika kandine. Niki? Nontu jaumite ngiine agaiti, twitite kurirwa kiorone. Na akwa bacibo maci. Na iji kandi ciageria kwandikwa jukagwatanirua ngii na jukarirwa kiorone. Gwatuika Na iji cionthe i ntura. Na ntura yenu, ii, gwitwa riitwa riri riega nontu rwa kureta thina. Murano ju jumite ngii na jutikurirwa kiorone. Ngii na kioro. Jwareta thina mono. Otherwise, mbwirire ni kanthinja. Ii. Na ndi bumenyaire, ukamenyere kuria matumbo mono. Niki? Ukaria matumbo jethaira jangi kiu jakera na gota. Niki? Nayo matumbo jatithiagwa rua, jagekwa jangi ruthere yagamba kuthia umuthere biria bieku. Uthinjite miaka igana? Iyo? Uthinjite miaka igana? Ai, mbuga ni 10. Ai. Indi nkarigua mioyo mbiti iria ikuite kurukira uni. Ni ugwati. Kwa Muislamu. Atwarire ng'ombe amba kuthinjwa i Muislamu mbere. Mbere iratwita cirota na muka Muislamu asirimise. Niki? Kenda antu ba Islamu baria, nontu witikio bwao buu. Ii. Ii. A Mukristo agathinja? Otherwise, ngugi iu niyo yitagwa i muntu uria uti kithomo gikingi buru. No, ikuthinja? Ii, nontu igutega na kumenya kiro cia ng'ombe yake uti ungi ukwenda. Kabuthimaa metho. Au, ii. Ntiathia ng'ombe ya kiro 2. Uma? Ni imwe. Ngakwira ugorwa kiro ing'ana ja ugwa nandi uri? Ugwa ii 120. Ngaatia, ntiatia kiro. Twende tukathime. Ugaatia. Ndumenya watia. Koguo ugwa wita ngugi ya kuthinja na kuthinja mea twira uturoka mbuchiri mapema. Lakini ngugi ni irathuki, ndamba utigatiga. Nandi ya nandi atukurima mwitu. Nandi ngumba inacio irire mwitu, nau tukurima uyu umwe mwanka ukarumwa ri kiundu i ngumba. Nakio itwendete miunda iu mono. Na itukuanda miti mono, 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 nontu bwa environment. Global warming imbi tuthirie. Kenda kuura. Nandi tutongeretwe ikari Dorothy na Gitonga, chairman wetu. Na CFA. CFA iuga Community Forest Association. Nandi Community Forest Association. Itukurima nao nandi ntindaa nao rimwe nandi nkaanthaka story kwi muthaka umwe. Ura challenge ng'ina mono. Muthaka no bautaka nwije muciari atiumba ukwira gurana. Ii. Muthaka no iria agwitia na kurire. Akugekira rui kinene giki kiari ndiuko. Nandi ntuku imwe jakira mika akiuga mbea yuciarira kwawe. Na ng'ina amuria gucindwa imbea, yani iri o gwaku, ithithie family itandene biaku. Ugwe uri mukuthi, ugwe uti family ukwenda kuthithia, ucindwe imbea. Ugwe uri wau, ucindwe imbea. Ucindwe imbea. Na kwa family. Ntakamenyere ni utacindwe imbea. Ii. Baciuma wakinya ciumi. Kugura nethia uti kuthoma gura no akira uti Baciuma ciumi. Uti thina irio, oma kuthoma wijite no wijite na into. Ii. Ii. Uthekagia nje ku kai na ome akiwithera ukithekagia antu nginya nje ugekira seriousness. Umenye bakwa no barege kutheka. Ntikwenda ukuthia ya nuguri nkwira. Ugwe urona muntu akamatite mwekuru wa ngari na numenya uu nwe, we mea bati kutheka. Mea beta bakari uu. Lakini ngomatite kani kaunti antu ibakwona ntheko. Nandi, indi ibagwiragua mono riria bakwenda rimwe. Riria bakwenda umboni utiu bakira buru. Nani nkarukia kamwe bagatheka kia inya. Ukona muntu akitheka ikithite uu. Ntikone. Nweza serious ukarungama ja family, ja mukuru wa family. Iya. Mono, mono, mono. Ai, uni ngurene Tharaka kwa ba Tharaka? Athoni bakwa. Mbi ugirite Tharaka kuraja ugura? Ikumurutira jo yukarano. Ugurene Tharaka tu mwa kibirichia. Ari. Ari murume. Nawe iko mwanki. Na kiri tu story tu tunthe wejanaga utwira kanjogu geko kangi maybe uthiuruka au antu kairi mantu jonthe. Mbira antu ciitikie ja mwiji. Mwiji ngarewe karamba kurumaruma wengwa na maicha akenderea. Nontu inya mwiji akara irio. Aethagia wetaka nkurija irio uu abi untethia. Ini ngutethia irio. Nontu irio uu akwira ugwe womba uu. Utikuremi kuthiria bi. Na ni nkuthiria. Nandi no gutethia ungi uti mwiji utethia irio. Nandi ngwira ndakai, ukaigua ugwa. Ciitikie ja mwe? Ja mwiji. Yes. Ukarema kuruma, ukaruma wengwa. Na radio kona ndi thirikari nditherwa ina maybe mitaratara ya gutethia antu ja babu bethirwa mena ipawa bibi ya talent iu cia kutheka ni kwikio wona? Ii, nontu ekuru ibathekaa mono na ngavana wetu i mwekuru. Antegera. Owa murika ekuru mono. Ari ekuru. Ni antu babega thaa cia kugwirua. Ii, nontu nwona inya bakairira matumbo jao kiatho nabo bakuuga, "Gikubua ii, kia Weru TV, gikubua ii." It is good the part. Bakawirirua bo. Lakini akuru taitu itonorere ruguru nderi. Ii. Akaraja kura njoka, ikaja kunyua ndubia. Na taitu ri, ina wetania. Koguo tuge baba utegere. Ajungu beja na batikara inya na kithoka bagethoka na Rwanda. Niki? Nontu bendete nyoka, inya Muturukana. Na kukwena mpio bwana. Muturukana atona taitu na no bagwiragua. Ii, Muturukana atije taitu bau abanengerwe gitaitu gikinene kiao bonthe. Ii. Nontu atone wewe. Ibara bagera nkomango bakera muno joku. Na ndi nyote na taitu gwiragua, taitu ni ekejira. Tukarare onthe jo kunyua ndubi uthukitie cura. Kinya we turi inthongi cia ceri ndiuko kaje cia county. Ii. Inthongi cia ceri ndiuko kaje cia county. Utithekagwa no jo kunyua ndubi ukari uu. Wi serious? Wi serious. Nandi itwitite bwega uti thina. Urona, nukwona ungi antu barota. Muntu ati arota utuku, menya muntu arota ngugi iria ita. Nandi mani imwe yatura mbau, kerote utuku. Erote igikaira gitingi kia mubau muchumari, muchumenone. Agwata mwekuru, yai muthimania na nde muchumeno utuku. Amumuntithia ruthingo, ariuga, "Ki ni gitingi kia mubau ki? Gitingi kia mubau ki kirienda gitimbu gwata ndeu bwega, nitwerekanie thithie muchumeno." Nandi mwekuru igua amuntithitie mutwe ruthingone. Amuurie ni atia, nwiji nwa ogi, atikweba. Na ogi ja gitingi kia, okira amwira, "Ntiti nki ugwe na ndia?" Sasa. Ndiko irarita bantu, na, eh? Ntuku ni thira utathura, ankuria kiuria antu bamburagia mono, nuthura. Nikio kiuria mburagua inya ni mono. Inya gwokorwa account nuthura. Ii. Nukumenya. Nuthura, endelea. Ugwe ti ngugi, utafiti bukuthithua, ikwonekana uti ngugi njumo ja pastor. Niki? Na ritumirie nontu pastor akonera mucirika aria ajite, mucirika ajite kuthithirwa counseling bathurene mwekuru ka mukuru. Akija inandi pastor bakuruja nowe. Nuje pastor abiri kwambia kutheka. Nontu ibiri kwija pastor athuri. Ageka thina ciawe kando. Ageka Eya ungi twaia kwa Nairobi. Ukarigirwa kimindwa na gugwitwa iratu ukerwa theka, cheka. Kama uko sawa. Na gugwitwa iratu. Wakuigua utegete. Na nguge pastor ni njumo antu bona aja kayuthi mono. Indi ni njumo mono. Na we Mungu atikwona kiria akwona. Nontu irathimithwa kutheka. Na wina thina cia. Na bukurujaira bedroom thayu, umara ukitheka. Mugeni akumara. Mugeni akwija, I mean, lazima wike thina kando ukenie mugeni uweja. Nandi. Na kairi mbuga ina thina nkuruki ya ciaku. By the way. Urona antu baba barithagia, i utafiti bungi. Kwonania ng'ombe niguo iri mbuga gwikirwa uu nguo. Nontu muntu urithagia atega ng'ombe nyuma mwanka akauma nthu. Ukona ukarithia mieri 3 kothuka kiongo. Nontu bokora utegete ng'ombe nyuma au. Utitega, barithagia bonthe kiongo iti sawa. Aria bakurakura. Aria bakurakura. Nukwona wega bwa zero grazing? Ucieja matinde itegithitie bwa nyuma uria. Lakini ncha kurithia cio ngwa ruturo. Withagwa utegete bwa nyuma. Uithingatite. Mwanka ukauma nthu. Bonthe. Na ndi ciikirwa uniform kana? Na mbugani, ici gwiri. Ii, iciikirwe ri, ici icwirwe nyomo iria ka kaeriuti, ka nini. Getawa ta ka kaogairwa. Ii, karia gakurigiria ruko karia. Ii, wira nti ka apron. Eliot we tompe mutu, mbire imwe. Ngokwona watu. Eliot, ii, murume onde, mbire iu nkamietera. Ii. Ka apron, getawa ka apron. Ii, gakaogerwa ng'ombe au. Ii. Muntu uria atiga kuuma nthu, me, abauma nthu, nabo batitega rutere, arithitie atega nyuma. Ii. Ninkwenda kumenya mantu jaja urimi bwa mwitu, nkwa curious, eh. Ii. Nkenda kuja kurima mwitu, ni no mbitikirwe kai ni atu. Mbere mokeja na ni etia kurima mwitu e kuanda miti. Ni aya tukwi kuanda miti. Weja ukianda miti wimirimira, wande mung'au. Na ikwachie. Ati mpempe wija gwa attract njogu. Oh. Lakini njogu teka ikeja ba munda jwaku, nithithiritwe mipango ne anene betu ba CFA na Forester. Forester, twina Forester umwega mono, aja nti juria tawa no bethara bagitara nkurirwe iriitwa kidogo. Omeru Station. Ibo barungamirite nandi ntigwire na kari na ndoro thina Gitonga. Nandi ibo anene ba CFA na ba forest bagwatanirite na ndona gwitwa Eden, Mount Kenya Trust na ITF. Nandi, actually, kaana gaciarirwe nya mwitune nau tugeta riitwa ria bau, ketha ke riitwa bo bau. Igaciarirwa mbati mbaya mwitune bwitite nao tu. Ii. Agakucibirwe. Na kono mawero mwi ngumba mukou. Ngumba ite ikurumite mukou. Kurima mwitu, ntigwithiria. Nandi itukurima nandi kuuma Kemu. Indi nandi kurima kuuma Kemu, area iu. Na ni kugitangwa thaa ii, ningwitikia ni positionitwe. Na gekunenkanirwa this week. Lakini, no mwanka mbuge ugwe nontu igwe ugatwika area, watwika area environmental, whatever, nyamwera cietu cionthe iria tukwenda mwitu na twanda miti, nurseries cietu, cikonwa na nini, nandi ugwe no mwanka unenkerwe munda jumwe, urime. Kenda nthaka ici cia TV ici, cirumie tukwaci itikarege kugura na mbia iguranira nyomba iwe mbere. Ehe. Kou mbije? Iwe serious, wije? Ni serious. Na anene. Mbua ibakuigua nontu ibategaa Weru TV. Of course. Weru TV uti muntu utimutegaa nandi uu ati onje ni Miru. Nandi atukuga kethe ikongerwa Isiolo na Tharaka Nithi, ikongerwa kaunti ingi inya. Kenda bamenya kwarama. Ii. Ingwitikia no unore nkuruki ya uu ukagendi tena biiri. Na ndikirora, bwana Radio Cop. Kwina mashabiki babaingi mono, mashabiki baba wenda kwithirwa ukibera atia nontu bambititie ugwe, yaani ndatega Facebook turetere Radio Cop, ndeta na aja Instagram turetere Radio Cop, ugwe ki mashabiki bau baku wenda kwithirwa ukibera atia? Mashabiki ja mpumba mbera atiri. Nontu winajo. Mono mono, uni favorite yakwa kiri mantu ja kutheka ni Churchill. Na wona Karimu County uu atheka, mwiri juu, ti kuuga ni irio mono. Ikugwirua. By the way, koburi chwa kugwirua gwaku. Ii. Wina kiatho gweku eta Radio Cop, akara nthi jaja atheka mwanka wonwe kuria ritagwa ntagu. Ii. Na Murungu no akaigua gwe muntu ikugwirua akwenda gweku. Ugakara aria onthe, ugwe inya ukirija keki, no uthuri. No ung'ente. Nandi ukagwirua ri na twi twi biiji twendete mugate untu butonwa. Ni uria ndaiji na tongi nthiguru ndi mwiji ni uria wina mugate. Uti kingi. Ari. We ndaiji tajiri. Nandi uti mantu ja tajiri, na ukiana na utonga, imathuganio yaku jakara. Nontu ukerwa nginji gitonga kiria gitongu buru. By the way, utafiti bwonanitie atiri, antu, tugatunywa into twinthe tukerwa twambia kairi ri, o bau bena bau ibo babiona kairi. Uria uthini no uthina kairi. Tucoka aria muntu O aria muntu arari. Nontu imathugania jaku jau au. Wakinyia mbeca iria wiji icio, uguburi ukaracio ugatigira Ugatigira au, ukang'anirwa. Yes. Nandi o bau bena biu, no bo babiona kairi kwou. Nteto ciaku imathugania na jaku ikara. Ukia, utigikia, utinkia na utitonga. Ari nteto ciaku ikara mathuganio yaku. Uja ndira kiuria kingi kiugo ni nyangwenda kuthiria nontu ri. Sababu ntoreja biuria bia kuuria. Nditujire. Nandi mbageni bukenda utinda atakajathira. Nonga uria tugaa kinya ungika bwite bwigua uria ndee ngiketha ikurima bukuuga, ibukwenda kwona wene aba arimi bakuuga. Otherwise kwi generosity imwe, itherwe bugi. Generosity kwa muntu umwega. Ii. Nandi muntu umwe kanisene, beta bakara nthi ruu uria ikaragwa uu. Muntu umwe beja na mwekuru wawe bakara, kana ari ndiwe. Inthuki imbithi nkuru itingithithia uu nkwenda kuuga. Nandi bagiukira, baringa rwimbo, nuje muntu wi nyuma ona mwekuru ngui ikumerua ungi imeragua au, au akamwite. Agwita uu ona uria mwene amutaga bwiri, au agacokio. Ethira niu mwene antega uu. Aicokia mwene uria amuringa nkundi kanisa erwa yonthe nkundi ciagerwa ku, bamwe bairwa batikumenya ibi bakurwira. Ati mwekuru nora kuringa. Ndwerwa. Na mwekuru atikwenda nguo uria ekari. Nandi mwekuru tagakwenda nguo ukauga kamutethie, amucinurire. Ii. Na mwene amutega ja, aigua ja. Nake ugukwenda. Ii, mutega uu ugancokia riu ukarini. Murume. Cia tuthiriria au, ndio kuigua kana ntobo twa kanya gaku. Ii. Na igiteo gikinene na ingwitikia mashabiki jaku jakena mono, bara bambititie ugwe, mono. Ndiretitue ugwe. Ii. Na ingwitikia mutegeri wa Weru TV tukarikiria au kiri mubango jwa gikaro na kaunti ntuku ya nayo tutira twitie. Etawa Radio Call. Watura witawa atia ritwa ria kibandi? Ritwa ria kibandi mbitawa Murithi. Kana ethe o Mutuma, ethe o Koome, ethe o Nkatha. Uni ntikari ja nthaka iria ikureka wakara au utikurera mwanka mbea yaciarira gwaku. Yaciarira gwaku. Nandi ndi mbere eku, na inguo ciaku ikurera ciana. Nandi ni nguo ibu bwega mono. Nontu bwa kumpa gitio kiu bukeja nani nkeja nandi station, nkeja kirogine, twarie. Rendio ii atukwaria mateka tumikira makuku. Nio TV, sorry. TV iji, na mantu jaria ireta tukajona, tukamenya mantu tutikwiji. Ibwega. Ni TV iri mbere ndene Meru. Thank you. Ingi no igututa indi tika kuriri akui. Iji iri Mwambacha, ingi ni gututira Kiambu. No ciijite. Nandi ibu bwega. Ibwega. Na Mwathani abutharime. Thank you so much, mutegeri wa Weru TV, jukari mubango ja gikaro, ethirwe na kagita gakega. Mubango jwa gikaro na kaunti ukuretini ni Yetu Sacco. Turi na agent betu baria bari guntu mwanya mwanya. Wenda kumenya mantu nkuruki, ringa thimu namba 0724114444. Yetu Sacco, your success, our pride.